Plancito de dulce de leche al microondas, tenía que probar esta receta sí o sí. Primero para el caramelo ponemos 2 cucharaditas de azúcar, 2 cucharaditas de agua, mezclamos y al microondas por 1 minuto y medio. En un bol ponemos 3 cucharaditas de azúcar, un huevo, batimos bien, media taza de leche y una cucharada generosa de dulce de leche. Mezclamos bien y lo pasamos a la taza que tenía el caramelo. Lo llevamos al microondas durante 3 minutos y medio, pero ojo, busquen el botón que diga potencia en su microondas y bájenlo en la mitad. Les queda algo así, llévenlo a la heladera por mínimo 1 hora y después desmolden con mucho cuidado.